Tadhg láidir. Agus mór bhaige. An dealla héin, all right? Na chaine dail. Leis! Le gátaí! Chuna mé síl anna hú. Má cymistyn teiristú. Marwna. Tá childminder dóiogin. Nats vestasa, e patriachtir, papafadú dentja. A sé hála Tenerife idir na bollag le gréin. Tenerife? A sé cuairteige inín hálan agus a chúrála ní signorritas má éidan sé, a bhfuil an cheistela dúil. Agus chola náfan na dúla cíní san áitseo thar bhola berte. Tá intas ar munis má tá éon dúla cín fanta a héin na hagartín, tréis an áite bhart peléir. Haig! Tá sé sin ceapú mis te nóir a céins. Ní á cheapatá sí. My fair. Stop ben je vlat Tadhg? Sé rá leit.